Éternel mon Dieu, toi qui es mon commencement et ma fin, toi qui m'as formé avec soin, déposé dans le sein de ma mère et veillé sur mes jours avec une tendresse que nul ne peut égaler. En ce matin nouveau que tu m'accordes, je m'approche de toi avec révérence et humilité, avant que mes pieds ne touchent le sol, avant que ma voix ne s'élève vers les hommes. Je choisis de te parler, de t'écouter, de m'accorder à ton cœur, car c'est en toi que je trouve ma paix, ma direction, ma subsistance et la sagesse pour marcher dans ce monde selon ton dessein. Tu as dit, « Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. » Et voici en ce matin, je me tiens devant toi avec foi, avec un cœur ouvert, avec la certitude que tu n'es jamais sourd à l'appel sincère de tes enfants. Alors, Père Céleste, je te demande de renouveler mon cœur, de le débarrasser des fardeaux de la veille, des inquiétudes de demain et des illusions du monde. Qu'il soit pur, transparent comme une eau limpide, et qu'il te reflète en tout. Je te demande la sagesse pour discerner, la force pour avancer, l'amour pour pardonner, et la foi pour ne jamais abandonner. Je te demande de m'apprendre à chercher, non pas les richesses éphémères, les acclamations vides ou les chemins faciles, mais ta face, ta volonté, ton royaume et ta justice. Que mon cœur te cherche, non par habitude ou devoir, mais par soif, par passion, par besoin vital. Je te demande de m'apprendre à frapper, non aux portes de l'orgueil, de la colère ou de l'ambition charnelle, mais aux portes de ta grâce, de ta paix, de ta direction. Que mes mains ne soient tendues que pour bénir, construire et servir. Car tu as promis, quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Et je choisis de vivre chaque jour dans la confiance en cette promesse. Seigneur, je te remets ma journée, je te remets mes pensées, mes intentions, mes projets, mes relations. Que tout soit passé au crible de ton regard, que rien ne te déplaise, que tout te glorifie. Avant que je ne parle à quiconque, mets une garde à ma bouche. Que mes paroles ne soient ni vaines, ni blessantes, ni motivées par l'orgueil ou l'impatience, mais qu'elles soient comme un baume, un encouragement, une lumière dans la confusion. Qu'elles bénissent et ne maudissent pas, qu'elles élèvent et ne rabaissent pas. Apprends-moi à vivre selon la règle d'or que tu nous as laissée. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Car en cela se trouvent la loi et les prophètes, l'essence même de ton cœur. Fais de moi un canal de bienveillance, un artisan de réconciliation, un témoin de vérité. Que je sois lent à juger, prompt à pardonner, attentif à écouter, empressé à servir. Seigneur, tu as dit, lequel de vous donnera une pierre à son fils s'il lui demande du pain? Ou s'il demande un poisson, lui donnera-t-il un serpent? Et je reconnais que toi, mon Père céleste, tu es infiniment plus bon, plus sage, plus fidèle que les pères de la terre. Tu ne me donnes jamais le mal en réponse à mes supplications sincères. Tu ne me fais pas attendre pour me frustrer, mais pour me former. Tu ne me fermes pas une porte pour me punir, mais pour m'en ouvrir une meilleure. Tout ce que tu fais est motivé par ton amour parfait. Alors, je choisis de te faire confiance, même lorsque je ne comprends pas. Je choisis de m'abandonner à ton plan, même s'il diffère du mien. Car tu es bon, toujours bon, et tu donnes de bonnes choses à ceux qui te demandent. Donne-moi aujourd'hui, Seigneur, mon pain quotidien, non seulement celui qui nourrit mon corps, mais celui qui alimente mon âme, ta parole vivante, ta paix durable
ta présence constante. Donne-moi un regard pur pour voir les besoins autour de moi, un cœur généreux pour ne pas garder pour moi ce que tu me donnes, des mains prêtes à agir, des pieds prompts à secourir et une langue sanctifiée pour bénir. Fais que je sois fidèle dans les petites choses, afin que je sois digne de plus grandes responsabilités. Que mon oui soit oui, que mon non soit non, et que mon intégrité ne varie pas selon les circonstances. Apprends-moi à ne pas courir après ce que le monde appelle succès, mais à poursuivre ce qui est juste, noble, durable et éternel. Que ma plus grande ambition soit de te plaire, et mon plus grand honneur de te représenter. Donne-moi le courage de dire la vérité avec amour, même si cela me coûte, la douceur d'accepter la correction, même quand elle me blesse, la patience d'attendre ton temps, même si l'attente me fatigue. Donne-moi aussi la mémoire de tes bienfaits, que je ne sois jamais ingrat, jamais oublieux, jamais distrait, au point de négliger de te louer. Que mon cœur se souvienne, que ma bouche proclame, que ma vie témoigne. Le Seigneur est bon, et son amour dure à jamais. Seigneur, aujourd'hui encore, je te choisis. Avant toute autre décision, je choisis de t'honorer, de te suivre, de t'écouter. Guide mes pas, corrige mes égarements, réjouis mon âme. Fais que je sois une lumière dans ma maison, une paix dans mon entourage, une inspiration dans mon lieu de travail, un exemple dans ma génération. Et si je faillis, que je sois prompte à me relever, rapide à demander pardon, diligent à me réajuster, car ce n'est pas la perfection que tu attends de moi, mais la fidélité, la sincérité et l'humilité. Seigneur, je te rends grâce d'être mon Père, non pas un Père lointain, froid ou indifférent, mais un Père proche, compatissant, toujours attentif à mes soupirs, un Père qui donne sans reproche, qui corrige avec amour, qui porte avec patience. Je te remercie pour ce souffle que je respire, pour ce cœur qui bat, pour ce lit dans lequel je me réveille, pour cette journée qui m'est offerte comme une page blanche à remplir de ta gloire. Je te loue pour les épreuves qui m'affinent, pour les défis qui me rapprochent de toi, pour les bénédictions qui me rappellent ta générosité, et pour la paix que rien ne peut me voler, car elle vient de toi. Enfin, Seigneur, je te demande de faire de cette prière non pas un simple rituel, mais une véritable rencontre quotidienne, un rendez-vous d'amour, un moment de recentrage, un souffle de vie, qu'à travers elle, ma vie soit transformée, que mon regard sur le monde soit renouvelé, que mes relations soient sanctifiées, que mes décisions soient éclairées et que mon témoignage porte du fruit. Car je veux vivre non pour moi, mais pour toi, non selon les standards de la terre, mais selon les valeurs du ciel, non pour plaire aux hommes, mais pour réjouir ton cœur. Aujourd'hui encore je me lève, mais pas seul. Je me lève avec toi. Je me lève dans ta paix, par ta force, sous ton regard. Je me lève pour aimer, servir, bénir, pardonner, grandir et te glorifier. Et je te dis merci, Abba, pour aujourd'hui, pour ce privilège, pour cette grâce, pour cette vie éternelle. Maintenant que mon cœur s'est prosterné, que mes pensées ont retrouvé leur axe, que mon être s'est repositionné sous ton regard, je ne veux pas refermer cette prière comme on referme un livre. Je veux en faire le tissu de ma conscience, le fil conducteur de ma journée, la sève invisible qui irrigue mes gestes. Je t'en supplie, Seigneur, ne permets pas que mes paroles soient belles sans être vécues. Ne permets pas que mes intentions soient nobles sans être incarnées. Ne permets pas que je te prie le matin et que je t'oublie à midi. Je ne veux pas être un pèlerin d'un instant, un adorateur de circonstances,
un témoin qui se tait quand le monde crie. Je t'implore que chaque minute qui suit cette prière soit habitée par l'écho de ta voix, que mes silences soient remplis de ta sagesse, que mes pas soient alignés à ton chemin, que mes choix reflètent ta volonté, même dans le secret. Je ne veux pas seulement vivre pour toi, je veux vivre de toi. De ton souffle, je veux respirer. De ta lumière, je veux marcher. De ta vérité, je veux raisonner. De ta grâce, je veux pardonner. De ton amour, je veux aimer. Ô Père, donne-moi une vie qui te ressemble plus qu'elle ne me ressemble. Une vie qui soit miroir de ton cœur et non vitrine de mon ego. Je ne veux pas être de ceux qui te louent le matin et te trahissent le soir. Je ne veux pas être de ceux qui te chantent quand tout va bien, mais te nient dans l'épreuve. Je veux être enraciné, stable, fidèle. Même quand le vent souffle, même quand les larmes coulent, même quand l'avenir chancelle. Fais de moi un homme ou une femme dont le cœur est un autel toujours allumé, que le feu de l'intimité avec toi ne s'éteigne jamais, que l'odeur de ma vie monte vers toi comme un parfum d'agréable odeur, purifié par ton amour, sanctifié par ton esprit. Seigneur, je reconnais que ce monde est rempli de distractions, d'illusions brillantes, de séductions subtiles. Mais je te demande ce matin une chose. Donne-moi un cœur inébranlable, un cœur qui ne court pas après les applaudissements, ni ne se fane sous les critiques, un cœur qui bat pour toi seul, qui respire ta louange, qui se réjouit de ta vérité. Fais de moi un homme du secret, un ouvrier du royaume, qui ne cherche pas la scène, mais la profondeur, qui ne recherche pas la reconnaissance, mais la communion, qui ne s'attache pas aux apparences, mais à l'essentiel. Oui, Seigneur, je veux la profondeur, même si elle me coûte. Je veux la vérité, même si elle me dérange. Je veux ta volonté, même si elle bouscule mes plans. Et je te demande encore ceci. Donne-moi d'aimer comme tu aimes. Non pas aimer ceux qui me flattent, mais aimer ceux qui me blessent. Non pas aimer ceux qui me ressemblent, mais aimer ceux qui me dérangent. Non pas aimer pour recevoir, mais aimer pour donner, pour semer, pour bâtir, pour guérir. Donne-moi un amour à l'image du tien, inconditionnel, généreux, longanime, patient. Un amour qui supporte tout, espère tout, croit tout, ne meurt jamais. Éduque mon regard à voir la beauté dans les visages oubliés. Éduque mes mains à servir sans attendre. Éduque mes oreilles à entendre les soupirs derrière les silences. Éduque mon cœur à pleurer avec ceux qui pleurent et à me réjouir avec ceux qui se réjouissent. Car vivre pour toi, ce n'est pas fuir le monde, c'est y entrer avec ton regard, y marcher avec ton cœur, y agir avec tes valeurs. C'est être le sel, la lumière, le ferment, la voix. C'est semer la paix là où règne la haine. C'est semer l'espérance là où tout semble sec. Et Seigneur, s'il m'arrive aujourd'hui de chuter, car je suis encore fragile, ne me laisse pas me cacher loin de toi. Attire-moi, relève-moi, restaure-moi. Rappelle-moi que je suis aimé même dans ma poussière, que la croix ne m'abandonne jamais, que ton pardon est toujours à portée de larmes sincères. Tu es un Dieu qui relève, un Dieu qui restaure, un Dieu qui ne se lasse jamais d'aimer. Je te rends grâce, mon Dieu, pour cette paix qui m'habite, cette flamme que tu ranimes, ce souffle nouveau que je reçois. Tu es le Père de lumière, le Maître des saisons, le rocher inébranlable, le berger de mon âme. Et maintenant, alors que je m'apprête à quitter mon lit, je ne sors pas seul. Je sors revêtu de ta paix, marqué du sceau de ton amour.
porteur de ta lumière, habité par ta parole. Et je sais que quoi qu'il arrive, tu es avec moi. Et cela me suffit, cela me fortifie, cela me remplit d'une joie inexplicable. Oui, Seigneur, je marche aujourd'hui non comme un mendiant, mais comme ton enfant. Non comme un esclave, mais comme ton héritier. Non comme un simple passant, mais comme un ambassadeur du ciel. Et à toi seul reviennent toute la gloire, l'honneur, la majesté et la louange. Aujourd'hui, demain et jusque dans l'éternité. Amen.